Eka lapuring talanan, mingat baranggamat, eka lapung tayran. Iba yaturang karinan, mahaba bagyo ning salunan. Kino ekang pakalulwan, ekang pakayapan, papayapan meyan. Ano yamang kung magpunyo, doon na doang kong derubyo. Gal-gal na punining yato, sarame paskulan, malulus ka Ginoo. Diyos ko, tila ko ilangan, paabong hanggang natilalang. Eka lapong katmuang kalam, layon ning kabiasnan, bangkarelang gamitan. Ino oy ni po'y sumamo, maabi lugabe nalan mo. Paana langin daring tao, at kekaawat ko, pakiramdaman mo. Yana sa maestro ko, mahalang ang Ginoong Jesucristo. Milatan mila po, ding balang dalong na, nining iglesia ko. Ana sa imbendesyon mo, ino karela ibiemo, maaga risang ganap Ginoo, lugod karing tao, kapayahan lapu. Kinlag yun ang ipang o paninganap, at ning Espiritu Santo, lubugan dapongan kinkalang ang buong paya, sa plaanak na ng Diyos, pakamalang niyo, hindi kong banal ang katungkulan. Pagkakandanan niyo, kayo ikonangan, kapigaganakan, king kanakong panyatan. Hindi kayong laban, eking daya ang ponggaman. Anyay sulong niyo, hindi kong laban, libutad na ning dal. Nuwari, king puplayi, king dala na ning pipulayan na naning kasulatan. Eko sa ati yung mamatras, huling nung matras kayo, ako ang pagimbutan niyo, nung ka rin, ing korona nga lang kasirang, kayo may pangako. Nung matras kayo, king dalan, akong lalakbayan, nuwari, ing ditnamo, ing pinandit, at misadsad na kayo, kanita bisakot, bisa, nung ninumuray misadsad, ilamo, ringati yung malyaring, makayat yung pibandi, ang pang mipanwanang garing king kayayan. Nyasa yung buta niyo, nung nyo ka rin kaming mga banal, in maging ka rin kayo naman, pangyatang na ning panganakom, at ati yung pangyatang na ning Ginoong Jesucristo, karing balang metong at metong ike kayo. O anak na ning Diyos, ike kong balang panakbang, yan yung ike kong ganakan. E sa tutulutan ning apirait, ike kong sarili. E mubukot king pamangaman, nuneng gaman king dapat yu, yesaning bantayana ning balang metong at metong kaya kayo. Nung
naluwal ka rin kaya kong pasina. Ingatila at mitmula king legwan. Makanyan mo naman sa kaya kong balang pangimut. Luntoy ang legwan ay ating katapatan, ating katotohan. Magkunwari, magbanal-banalan, magbiasa-biasa king kasalpangtayanan. Huling timbaging ariyan, tunay makasamami king kayang panimanman. Anak ng Diyos, yan yung ganakanan ng balang medyo at medyo kaya kayo. Tuliran ayamaning babier, bakong migising lilibutad na ning dala, uling yan na panahon ning pamanugtod, na napanahon ning pamagpainaw, panahon na ning pamamalong ka rin kaya kong tenang anyasa, maging mayagap kayo ang gamang king katatawian. Ilan yung ligod ko, sibol na karinaan, at yung kalam at yung payaman at hilingabin. Nung makanansay nga gusto mo mula king kamumulan, at yung nebakyo, ikong ening sa lukuyan ng anupad, pakakalali akong tatakbang, bangyayo at iyong makayatyo, ayatakbangan ing lamog king lalang na ninggabon, kani kaluntoyang pong mayaki, ingat iyong patutunang pong pakinabang, ning balang si kakatao. Ilaring bilugod king kapong panito, ing mitali keti mitali yamanwa, niading mo ni kala at mipan wanan lang nung sa ngayon andeng kakala manwala, na kayo pingot pamaniyal pantaya, balo yun ay mayap daktaniya, labis kulang kaniyang santong bilya, yaing gawan iyayoy kong sabla, balen meya nila dingke ko soyo ko, metong kami king Diyos pakatanda niyo, hanggang kapupusan datang iya'y pangako, basta't tingiligan ke kong Diyong maminto, ilan na mong eni dingke ko lubod ko, ingka kong pakamal wapin ka yabeyo, pamanalangin tunay dagulyo, uling yaing para lang ugnayan king Gino, yanasang bendesyon ke kolo lugod ko, salamat ke kayo ayat iyong isang ko, sa pamakiramdam karening amano, paltoyeng katawan kabita sanlunto, bintang kong payapa kilog na ning templo, muli kong payapa sarili yung kubo, musay kaingatan tunay dagdagan yung pamanalangin iyang biyak
tasan niyo. Ako insino yung keko'y mig manano. Menakot magbalik dambana ning kino. Ako'y kapatadiyong meyawus king Damasco. Apostol Pablo, lulugod yake ko. sa ngayong umaga po. So, sa
po nilarawan nila ang ating paksa ngayon. Siguro po, hindi ko na ganong tatalakayin dahil po ang oras natin ngayon ay medyo konti na lang. Ano po, tutuloy na po ako sa part 2 ng programa po. At mga kapatid, doon pong nakaraang Sibul Bening Bie, now signing off. Universidad Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Tibol Tagumpay, Bie.